Ríflega 40% aukning er á umsóknum barnafjölskyldna aðstoð til hjálparstarfs kirkjunnar vegna fátæktar og aldrei hafa fleiri einstæðingar sótt mataraðstoð hjá hjálpræðishernum. Mörg glíma við sára einsemd. Mótmálafundur vegna COVID-takmarkana til skoðunar hjá lögreglu. Aðstoðar yfirlögregluþjónn segir fundin ekki í anda þess sem menn vilji sjá. Bjartsýni vegna bóluefnis og færri smita virðist blinda fólk. Íslendingar sem hyggja á flutning til Bretlands eftir áramót verða að sækja dvalarleyfi og evróska sjúkratryggingakortið verður ekki lengur í gildi. Kortlagning á erfðamengi íslenska kúastofnsins veldur byltingu í kynbótastarfi. Hægt verður að velja álitleg kynbótanaut mörgum árum fyrir en ella. Grýla og leppalúði er í sóttkví og þurfa því að nýta sér tæknina til að ná til barnanna fyrir þessi jól. Á Akranesi er hægt að finna heimili jólasveinanna og bæli jólakattarins. Komið sæl. Næstum helmingi fleiri fjölskyldur enn í fyrra sækja nú aðstoð hjá hjálparstarfi kirkjunnar vegna fátæktar og aldrei hafa fleiri sótt mataraðstoð hjá hjálpræðishernum fyrir jólin. Sálfræðingur hjá Rauðakrossinum hefur áhyggjur af því að mörg séu einmana og gerir ráð fyrir því að æ fleiri hringi í hjálparsímann. Farsóttin hefur með einum eða öðrum hætti áhrif á flest helgihald í ár. Hjálpræðisherinn býður til hátíðarveislu og aðfangadag ár hvert, en samkomutakmarkanir gætu sett starfinu hömlur. Auðvitað vonust við til þess að við getum haft bara jólaboð eins og venjulega, en við búum okkur alveg undir það að þurfa annarkvort að skipta fólki í einhver hólf eða þá jafnvel í versta falli að fólk komi bara til að fá matapakka með sér og gjafir. Veisluna sækja þeir sem annars væru einir eða einmana á jólunum eða eiga ekki í önnur hús að venda. Fólk sem kemur til okkar er félagslega einangrað fyrst og fremst. Þannig að það að geta ekki komið til að hitta aðra á jólunum er auðvitað ömulegt. Það eru margir sem hafa skráð sig hjá okkur á jólunum og aldrei verið jafnmikill fjöldi sem hefur sótt matar aðstoð fyrir jólin. Aðsóknin í aðfangadagsveisluna hefur einnig aukist undanfarin ár. Í fyrra voru 250 skráðir í matinn og búist er við svipuðum fjölda í ár. Nú þegar erum við komið með yfir 100 skráningar og að því erum 40 börn. Þannig að við gerum nú sem bara ráð fyrir að þetta verði með svipuðum hætti. Hópurinn aðeins breyttur. Það eru fleiri sem eru að hafa samband við okkur sem eru atvinnulausir. Við erum eftir að sjá hvernig sáfjöldi kemur til viðbótar við þá sem eru venjulega hjá okkur. Þessi ástími getur einst fólki erfiður og margir glíma við sára einsemd. Mikið álag er á hjálparsíma Rauðakrossins sem er opinn allan sólarhringin yfir hátíðirnar. Og við búumst alveg við að það verði meiri þyngsli í símtölunum og að fólk upplifi enn meiri einmanleika núna en áður. Faraldurinn hefur auðvitað umturna líf okkar. Núna höfum við kannski áhyggjur af því að þeir sem áður hafa leitað sérstaklega í þjónustur til þess að sækja sér félagskap, að þeir geta ekki gert það með sama hætti. Sem betur fer er eitt og annað sem er í boði, bæði hjá Rauðakrossinum og öðrum stofnunum og sveitarfélögum og gott yfirlit við það má fá hjá hjálparsímanum. Leita þurfi nýrra leiða í ár til að rétta fram hjálparhund og létta undir með þeim sem á þurfi að halda. Við erum öll búin að fá skilgreinda jólakúlu. Kannski getum við bætt einhverjum inn í okkar kúlu þetta árið. Já, við erum stödd fyrir utan hjálparstarf kirkjunar og hér fá barnafjölskyldur sem eru með lítið á milli handana, þær fá aðstoð hérna. Og hjá mér er hún Vilborg Oddsdóttir, félagsráðgjafi hjá hjálparstarfinu. Hefur verið aukning á þeim sem að fá aðstoð hjá ykkur eftir að faraldurinn braust út? Já, það hefur verið aukning hjá okkur. Frá því að fyrsti faraldur COVID var í vor eða vetur, þá hefur verið 42% aukning hjá okkur af þeim sem leitar aðstoðar og þá er það mjög mikið af börnum sem hafa verið að koma eða fjölskyldur þeirra. Er þetta fólk sem hefur þá misst vinnuna í faraldrinum? Bæði og, þetta er fólk sem hefur misst vinnuna og hefur þurfti kannski að bíða eftir að fá úlausina sína mála hjá vinnumálastofnun. En svo er þetta líka þeir sem eru búin að búa að fátátt bara til margra ára eins og fólk á örgubótum, fjölskyldur. Það kostar mikið að vera heima í faraldrinum, það kostar að hafa kósi, það kostar að matur orðin dýrari, það kostar að kaupa púsluspil, leigja eina auka mynd, baka kökuna, allt sem er verið að hvetja okkur til að gera, að vera heima. Og þið eru ekki bara að hjálpa fólki við matarinnkaup? Nei, en svona fyrst og fremst er að þessi inneignarkort sem við erum að aðstofa fólk með,
En núna til fyrir jólin þá það inneignakortin, það eru jólagjafir, það eru jólaföt, eitthvað sem við eigum sem við getum látið aðstofa fólk með. En áriðan kring þá það fyrst og fremst inneignakortin og svo stuðningu við börn og barnafjölskyldur sem getur verið tómstundir aðstofa með borgarskólagjöld og annars slíkt. Þannig þetta svona sambland af bara því svona eiginlega bara hver fjölskylda sem leita til okkur hver hennar aðstæða er. Takk fyrir það. Og það eru ekki bara barnafjölskyldur efnalitlar sem eru í vanda. Það eru 80 mann sem eru heimilislausir í Reykjavík og þurfa að komast í húsaskjól og eru að bíða eftir að komast einhverstaðar í skjól. Og það er svona rétt verið að fara að taka í notkun smáhýsi fyrir heimilislausa í Gufunesi. Það verið að leggja lokahönd á smáhýsi í Gufunesi. Reykjavíkuborg fær þau afhent á þriðjudag og svo verður þeim úthlutað. Við erum að vonast til að geta úthlutað vonandi þessari viku eða næstu. Heiða Björg vonast til þess að fólk geti flutt inn í húsin fyrir jól. Vandi heimilislausra hefur ekki minkað í ár. Samkvæmt upplýsingu frá Rauðakrossinum leituð á þessu ári 200 nýjir skjólstæðingar til frú Ragnheiðar sem verkefni sem felst í því að aðstoða heimilislausa og þá sem nota vímuefni í æð. Þá þáðu 30% fleiri næringaraðstoð í árinni í fyrra og 40% fleiri þáðu akstur í neyðarskýli. Smáhýsinu Gufunes eru 5 talsins. Þetta væntanlega nær ekki alveg utanum allan vandan? Nei, ekki þessi hús einu sér. Við eigum núna 20 hús, sem sagt 15 í viðbót, sem við eigum eftir að koma fyrir hér og þar borgina. En síðan erum við líka að kaupa íbúðir. Hvað eru margir á biðlista? Þetta eru 80 manns sem eru núna búsett í Reykjavík, fólk sem eru að koma úr heimilisleysi og eru tilbúið til þess að taka á leigu íbúð eða svona lítið hús og fara að halda heimili þar með stuðningi. Smáhýsin eru í samræmi við stefnu borgarinnar skaðaminkun og ekki gerð krafum að íbúar þeirra séu án vímuefna. Heiða Björg vonast til þess að þeim fjölgi ekki sem verði heimilislausir í faraldrinum. Og það eru auðvitað ógn sem að við sem samfélag hljótum að vilja koma í veg fyrir með öllum tiltækum ráðum. Því það er mjög skaðlegt fyrir einstaklinga og fjölskyldur og samfélag ef fólk einhvern veginn hrekst út af því að geta átt heima einhverstaðar. Lögreglan á höfuðborgarsvæðinu berast 5-10 tilkynningar daglega meint brot á sóttvarnareglum. Aðstoð yfirlögregluþjónn hjá almannavarnadeild ríkislögreglustjóra segir mótmælafund á Austurvelli í gær ekki anda þess sem menn vilja sjá. Hópur fólks sem mótfallinn þeim takmörkunum sem gripið hefur verið til að hemja faraldurinn kom saman hérna á Austurvelli í gær. Ásgeir Þór Ásgeirsson, yfirlögregluþjónn hjá lögreglunni á höfuðborgarsvæðinu, segir að málið sé til skoðunar hjá lögreglunni þar sem verið að skoða hvort að þarna hefur að ræða brot á sóttvarnareglum. Talið að 30-40 manns hafi komið saman og alls ekki allir með grímur. En til fundarins var boðað í nafni varnar borgarlegra réttinda. Já, þetta er náttúrulega ekki anda þess sem við viljum sjá og það er tímana samkomban eins og staðan í dag. En þetta er vantlega til skoðuna hjá staðalörglu sem er lörglan höfbúkarsæðin í þessu tilviki. Samkvæmt upplýsingu frá fréttastofu var kona sem fjalla í gær þar sem hún neitaði sýnatöku og sóttkví við komuna til landsins í fyrradag ekki með grímu í fluginu til landsins frá Kaupmannahöfn. Ásdís Ýr Pétursdóttir, upplýsingafulltrúi á Icelandair, segir að grímuskylda sé um borð í vélum félagsins nema þegar farþegar neita matar eða drykkjar. Henni sé ekki kunnugt umrætt tilvik. Ásgeir Þór Ásgeirsson yfirlögregluþjónn segir að lögreglun á höfuðborgarsvæðinu berist 5-10 tilkynninga daglega meint brot á sóttvarnareglum og eina vikuna hafi tilkynningar farið upp í 100. Þessi mál séu öll skoðuð. Þá segir hann lögreglu reyna að vera með virkt eftirlit með veitingastöðum og verslunum og þess háttar. Aðspurður hvort brotum á sóttvarnareglum fari fjölgandi, segir Rögnvaldur. Kannski ekki beinlínis brotum en svona kannski hegðun hjá okkur. Fyrir skömmu hafi staðan verið ágætt, mun færi smit og útlit fyrir að hömlum verið aflétt, en horfið var frá því þar sem ástandið versnaði á ný. Og okkur sýnist að það hafi svolítið verið hérna í tengslu við bara bjartsýni fólks, af því að það var góða fréttir af einmitt smitum, bóluefnið handa með hornið og kannski fólk láti, hvað svo segir, svona bjartsýnina hérna að blinda sig. Kórónuveirufaraldurinn hefur ekki haft neikvæð áhrif á fasteignamarkaðinn hér á landi. Kaupsamningum hefur fjölgað og verð hefur hækkað. Formaður félags fasteignasala segir að það sé mjög mikið að gera. Kórónuveirufaraldurinn hefur valdið kreppu og hægagangi á flestum sviðum efnahagslífsins. Einn markaður hefur þó ekki orðið fyrir neikvæðum áhrifum, að minnsta kosti ekki enn sem komið er, og það er fasteignamarkaðurinn.
Já, fasteignamarkaður hefur bara verið nokkuð líflegur upp á síðkastið. Í rauninni miklu líflegur en við gerðum ráð fyrir þegar að þessi veirufaraldur hófst. En við sjáum það að viðskipti hafa til að mynda stóraukist. Og við erum bara komin í svipaðan fjölda og við sáum þegar að mest lét á fasteignamarkaði 2007. Þegar þróun á fjölda kaupsamninga skoðuð má sjá að undanfarin tvö ár hefur fjöldi samninga haldist nokkuð jafn, en þeim hefur svo fjölgað nokkuð mikið síðan að faraldurinn skall á. Þetta búið að vera mjög gott að gera í fasteignasölu frá því bara í vor, eftir að þessu fyrir að COVID lauk og nóvember mánuðum var nú bara furðu góður. Það eru að taka saman tölur og rúlega, haft minni áhrifinni ég gerði ráð fyrir. Hvað skýrir það, haldið þið, fyrst og fremst, að það sé svona mikið líf? Það er að líkindum voru þessar vaxtalækkanir sem var gripið til í kjölfar faraldursins. Þá strax voru náttúrulega bara margir sem höfðu þá aukið svigrúm til þess að fara út í fasteignakaup. Það sem gerist eftir fyrir COVID var það að vextir voru lækkaðir, bankarnir opnuðu sig svolítið með það að lána yngra fólkinu og fyrstu kaupendum. Á sama tíma er kaupmáttur stórum hluta í góðu lagi, mörgum hópum, þó að sé ekki við alla hópa. Og svo þetta það sem skiptir ekki síður máli var það að það var tölvöld gott framboð að eignum á markað og það þetta, þessi hluti þurfa að fara saman, að það sé framboð að það séu kaupendur og það sé gott landsfjármagn. Þá segir Una að fleira spili inn í, meðal annars það hversu óvenjuleg þessi kreppa sé. Hjá til að mynda mjög mörgum þá hefur rauninni sparnaður aukist. Það er minna utanlandsferðir og kannski það er aðeins meira svigrúm hjá mjög mörgum þess að fara í stórkaup og borði húsnæði. Þegar meðalverð á íbúðarhúsnæði á höfuðborgarsvæðinu skoðað kemur í ljós að það hefur hækkað nokkuð undanfarin ár og mesta hækkunin hefur orðið eftir að faraldurinn skall á. Svo virðist því sem algjört hrun á útleigu íbúð á Airbnb hafi engin áhrif á verðið. Framboð hefur verið nokkuð mikið hérna og það er kannski að gera það verkum að hækkanir eru ekki ennþá meiri. Framboð virðist vera ágætt og eins og þú segir, þessar Airbnb íbúðir, þær hafa sennilega að líkindum skila sér aðalega í almenna leigu þegar við sjáum spennu lækka verulega á leigumarkaði. Íslendingar sem flytja til Bretlands í næsta mánuði þurfa að sækja dvalarleyfi þar. Ýmislegt fleira breytist þegar Bretar hverfa af evrópska efnahagssvæðinu um áramót. Vörur, þjónusta, fjármagn og fólk flæðir frjálst á milli landa á evrópska efnahagssvæðinu. Eftir áramót verður Bretland á brott og þá breytist ýmislegt. Utanríkisráðuneytið hefur tekið saman það helsta sem snýr að Íslandi. Þau sem flytja til Bretlands í næsta mánuði þurfa að sækja dvalarleyfi. Og evróska sjúkratryggingakortið verður ekki lengur í gildi. Þá telst Bretland sem þriðja ríki þegar kemur að innflutningi matvæla. Það þýr til dæmis að vörur þaðan uppfylla ekki lengur sjálfkrafa tæknilega reglur og staðla. Ákvæði EES almenna þjónustu og fjárfestingar gilda ekki lengur, né heldur reglur gagnkvæma viðurkenningu á menntun og hæfi. Það þó búið að tryggja að sumt breytist ekki. Íslendingar sem þegar eru búsettir í Bretlandi halda sínum réttindum og prófskírteini sem þegar eru viðurkennd verða það áfram. Þá var gerður fríverslunarsamningur til bráðabirða sem tryggir óbreytt tollakjör í vöruviðskiptum og nýr loftferðasamningur sem tryggir að mestu sömu réttindi og kveður áum í EES-samningnum. Tíminn er senn og þrótum fyrir samninganefndir ESB og Bretlands sem hefur ekki enn tekist að semja hvað tekur við í viðskiptum Breta og ESB-ríkjana 27. We're going to see what happens in negotiations today and we will be looking forward to meeting our European colleagues later on this afternoon. Thank you very much. Frost kom til Brussel í dag þar sem samningafundir halda áfram og morgun ætla forsætisráðherra Bretlands og forsæti framkvæmdastjórnar ESB að ræða saman í síma. Nú stendur yfir umfangsmikil kortlagning á erðamengi íslenska kúastofnsins. Verkefnið veldur byltingu í kynbótastarfi, en meðal annars verður hægt að taka ný kynbótanaut í notkun alltaf 6 árum fyrir en áður. Kortlagning á erðamengi íslenska kúastofnsins er doktorsverkefni Egils Gautasonar við Landbúnaðarháskólann í Ási í Noregi. Ráðgjafamiðstöð landbúnaðarins annað skráninguna, en tekin verða DNA-sýni úr íslenskum kúm á búum allt land og einnig kynbótanautum á nautastöð Bændasamtaka Íslands. Gagnagrunnurinn sem þannig verður til nýtist til að tengja arfgerðir kúastofnsins við eiginleika gripanna svo að menn viti hvaða arfgerðir gefa góðar mjólkurkýr svo dæmi sé tekið.
Þó góður árangur hafi náðst af kynbótastarfi síðustu áratuga, veldur þetta byltingu því hægt verður að meta kynbótanaut strax við fæðingu með því að taka úr því DNA sýni í stað þess að meta afkvæmin á 6 eða 7 ára tímabili líkt og gert í dag. Þetta nýja kerfi verður komið í gagnið eftir 2 til 3 ár. Hverfi Parísarborgar myntu sum á stríðsvæði vegna mótmæla gegn nýjum lögum aðra helgina í röð. Þúsundir mótmæltu í nokkrum borgum víða landið og nærri 100 voru handtekin. Mestu átökin voru í París. Þar var kveikt í bílum, rúður brotnar í verslunum og tugir lögreglumanna þurftu aðhlynningu eftir átök við mótmælendur. Mótmælin beinast að lögum sem meðal annars setja skorður við myndbirtingu af lögreglu við störf. Mikil reið er meðal almennings því nýlega var þremur lögreglumönnum vikið frá störfum eftir að myndskeiði var dreift af þeim að ganga illa í skrokk á svörtum manni í París. Formlega viðræður sameiningu sveitarfélaga fara nú fram á tveimur landsvæðum á Norðurlandi og meirihluti fylgjandi sameiningu 5 sveitarfélaga á Suðurlandi. Á 4 svæðum til viðbótar eru ýmsir kostir til skoðunar. Nú komið á 3. mánuð frá því kosið var í fyrsta sinn til sveitarstjórnar í Múlaþingi, nýjasta sveitarfélagi landsins sem var til við sameiningu 4 sveitarfélaga á Austurlandi og vinna við sameiningu sveitarfélaga heldur áfram. Lengst vinnan komin á Norðurlandi þar sem tvenns konar sameining í bígerð. Nágranna sveitarfélögin Skútustaðahreppur og Þingeyjarsveit eiga í formlegum viðræðum sameiningu og þar stefnt að kosningum 5. júní. Í Austurhúnavatnssýslu hafa sveitarstjórnir allra sveitarfélaga í sýslunni samþykkt að hefja formlegar viðræður og eins og í Þingeyjarsýslu markmiðið að kjósa sameiningu 5. júní. Í vinnu við sameiningu 5 sveitarfélaga á Suðurlandi hefur verkefnastjórn lagt til að hafnar verði formlegar viðræður. Í nýrri viðhorfskönnun reyndust tæp 70% íbúa sveitarfélaganna hlynnt sameiningu. Annars staðar á landinu hafi ýmsir kostir verið til umræðu. Þannig benti formaður bæjarráðs Ísafjarðarbæjar á fjárhagslegan ávinning af sameiningu við Bolungarvík og Súðavík. Þá hefur sveitarstjórn Svalbarðsstrandarhrepps fundað með nágrönnum sínum ýmsa valkosti sameiningar. Í Kjósahreppi fara að huga að því hvað þarf að skoða í þessu sambandi og hjá Dalabyggð verið að greina helstu valkosti sameiningar. Það eru fyrst og fremst 2 viðamiklir þættir sem að hvatt hafa sveitarstjórnarmenn til að huga að sameiningu sveitarfélaga. Annars vegar það frumvarp lágmarks íbúafjölda sem nú hefur verið lagt fram á Alþingi. Þar miðað við 250 íbúa lágmark árið 2022 og 1000 íbúa árið 2026. Þá hafa reglur aukinn fjárstuðning jöfnunarsjóðs við sameiningu sveitarfélaga orðið mörgum hvatning til að hefja viðræður sameiningu. Og þá skiptum gír og förum í léttara efni. Hægt verður að finna pottin hennar Grýlu, heimili jólasveinanna og bæli jólakattarins í Garðalundi á Akranesi nú í desember og fram á 13. Í Garðalundi eru allir nú í óða enn að setja upp jólaljós og undirbúa komu ýmissa kynlegra jólavera. Og svo þarf náttúrulega að búa til bæli jólakattarins og pottin hennar Grýlu og heimili jólasveinanna því að þeir náttúrulega búa upp í Akrafjalli en koma eru náttúrulega hér í desember. Og þeir nenni geta að hlaupa upp og niður fjallið á hverjum degi þannig að þeir eiga athvarf í Garðalundi á aðventunni og alveg þangað til þeir fara bara heim aftur. Ljós eru einnig kveikt í minningu Guðbjarts Hannessonar, ráðherra, þingmanns og fyrrum skólastjóra á Akranesi. Alla jafna fjölmenni á jólagleðinni í Garðalundi en nú þurfti að hantera hana með öðru sniði í ljósi aðstæðna. Hérna út alla skógrækt er búið að koma fyrir svona spjöldum og á þeim er smá texti og líka svona QR-kóðar sem hægt að bara skanna inn og það er ekki flókið, það er ekki flókið á hljómar því að þú setur bara myndavélina símanu þínum upp að kóðanum og þá opnast svona, ég bara, vefsíðu heimur, getum við sagt. Við vitum að jólakötturinn ekki eins hræðilegur honum var í gamla daga en það vissar að fara varlega. Eruð þið búin að syngja fyrir jólakettina? Þar hægt að hlusta á sögu úr Garðalundi en einnig jólatónlist og kvæði Jóhannesar úr Kötlum. Og þetta er náttúrulega viðburður sem ætlaður þeim sem að vita að jólasveinarnir eru til. Og við pökkum ekki saman fyrir 7. janúar. Grýla og leppalúð eru komin til byggða og eru í sóttkví. Og þið þurfa því að nýta sér tæknina til að ná til barnanna fyrir þessi jólin. En jólastemningin var ekki bara á veraldarvefnum í dag því Miðborg Reykjavíkur fór ekkert á milli mála að jólin er að nálgast. Thank you.
Þrátt fyrir allt er komin jólastemming hér í Hjartagarðinn í miðbæ Reykjavíkur. Fólk á ferli í hæfilegri fjarlægð hvort frá öðru, kannski ekki hægt að tala um jólaös, enda er ös eitthvað sem er ekki æskilegt þessar mundir. Það var ýmislegt glæsilegt og girnilegt í boði fyrir gesti og gangandi í Hjartagarðinum eða Hjartatorgi. Og meira segja voru þar jólasveinar á ferli, þó þeirra tími séu opinberlega ekki komin. Það er svo skrambi gott að kíkja þessi bæi núna, svo rólegt. Við erum bara að skella í okkur þetta tvöfaldan gangó í Róma. Jólasveinar þjóðminjasafnsins eru formfastari og sá fyrsti kemur ekki þangað fyrir en 13 dögum fyrir jól. Grýla og leppalúði eru hins vegar komin í bæinn og heilsuðu þau upp á börnin í vefstreymi frá þjóðminjasafninu í dag ásamt tónlistafólkinu Ragnheiði Gröndal og Guðmundi Péturssyni. Þú verður bara að sætta þig við mig, Grýla mín, en það er nú líka allt í lagi að við þurfum ekki að hafa 20 kílómetra reglu. Já, við passum bara upp á allt grímuskilduna og svona. Ég bjó til þessa, þið er ekki falleg. Já, og hún virkar. Hún virkar, meila fallegri en hann. Já, nei, kallar bara að ég bara grínast. En er þetta ekki skrítið að koma til byggða alla þessa leið og það er engi börn? Jó, já, það eru náttúrulega börn. Já, þú veist það, það er ekki búið að leggja þau niður. Nei, þau eru bara heima hjá sér og svona. Það er frekar slæmt að hafa þau heima hjá sér. Ég vilja tala með þau sjálf. Þið eru bara komin á netið þá í staðinn. Þið bara taki tæknina í eitthvað þjónustu. Já, þú veist eitthvað þetta. Það er búið að veið okkur í netið. Já, við erum í alveg stanslausu streymi. Allt fram streymir endalaust. Og þá að veðri. Á morgun útlit fyrir austan strekking með slyddujeljum við suður- og vestuströndina. En hægari vind, bjartviðri og vægt frost norðaustanlands. Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur fer yfir veðrið að loknum íþróttum og þar Eva Björk Benediktsdóttir sem sér þær í kvöld. Ingibjörg Siguradóttir varð í dag norskur meistari með Vålerenga og skoraði mark í leiknum sem tryggði titilinn. Það er nóg að vera á Evrópumóti kvenna í handbolta í Danmörku. Og við hittum frjálsíþróttaparið Guðbjörgu Jónu Bjarnadóttur og Guðnaval Guðnason og heyrum hvernig ástandið síðustu vikur hefur haft áhrif á þau. Og erum við kveðum ykkur rétt að renni við það sem var helst í þessum fréttatíma. Ríflega 40% aukning er á umsóknum barnafjölskyldna aðstoð til hjálparstarfs kirkjunar vegna fátæktar og aldrei hafa fleiri einstæðingar sótt mataraðstoð hjá hjálpræðishernum. Mörg glíma við sára einsemd. Mótmálafundur vegna COVID-takmarkana er til skoðunar hjá lögreglu. Aðstoðar yfirlögregluþjónn segir fundin ekki í anda þess sem menn vilja sjá. Bjartsýni vegna bóluefnis og færri smita virðist blinda fólk. Íslendingar sem hyggja á flutning til Bretlands eftir áramót verða sækjum dvalarleyfi og evróska sjúkratryggingakortið verður ekki lengur í gildi. Kortlagning á erfðamengi íslenska kúastofnsins veldur byltingu í kynbótastarfi. Hægt verður að velja álitlega kynbótanöfn mörgum árum fyrir en ella. Þessum fréttatíma er lokið. Næstu fréttir eru í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og vefurinn ru.is er uppfærður allan sólarhringinn. Takk fyrir samfylgdina helgina. Hafið það gott og verið sæl.